Katedra Chemii, Biomateriałów i Kosmetyków Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. To tu z wiedzy, naukowych zainteresowań i pasji 3 badaczek powstał innowacyjny kosmetyk, który wkrótce pojawi się w sprzedaży i ma szansę trafić do osób zmagających się z nowotworem skóry. My jesteśmy przykładem, że naprawdę zaczynając od badań na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika jesteśmy na etapie komercjalizacji w ramach spółki naszych wyników. Natchem Lab. Kosmetyczny spin-off UMK. Spin-off. Ten angielski rzeczownik oznacza po polsku produkt uboczny, który pojawił się w wyniku innego, większego projektu. Tym dużym projektem w przypadku Natchem Lab, spółki, która powstała na Uniwersytecie Mikołaja Kopernika, były badania dr Beaty Kaczmarek-Szczepańskiej. Testowała ona naturalne związki chemiczne, które mają działanie przeciwnowotworowe. I teraz w wyniku badań komórkowych, które przeprowadziłyśmy, okazało się, że produkt ma zdolność do zahamowania rozwoju komórek właśnie nowotworowych, natomiast nie wpływa na rozwój komórek prawidłowych. Zaskoczyło nas to dość mocno, ponieważ trudno uzyskać taki wynik, dlatego że komórki nowotworowe są bardzo wytrwałe. Szczególnie komórki czerniaka, jednego z najbardziej agresywnych nowotworów skóry, ale też nowotworów w ogóle. A to właśnie pod jego kątem prowadzone były badania zespołu Beaty Kaczmarek-Szczepańskiej. Opatentowanie substancji, która w odpowiednim stężeniu hamuje jego rozwój, było pierwszym krokiem do tego, by przekształcić te innowacyjne wyniki w specjalistyczny produkt. Ta komercjalizacja, czy w ogóle podejście do komercjalizacji wymagało od nas takiej odwagi, takiej, bym powiedziała, determinacji troszeczkę, chęci, ale też nauczyło nas troszeczkę takiej cierpliwości, czy właściwie określania tego, co potrzebujemy. Finansowanie kolejnych badań umożliwiły pieniądze z programu Inkubator Innowacyjności 4.0, prowadzonego przez Centrum Przedsiębiorczości Akademickiej i Transferu Technologii UMK. Oprócz funduszy badaczki otrzymały wsparcie merytoryczne dotyczące wdrożenia produktu. Korzystały również z oferty spółki Startowa.pl powołanej na uniwersytecie w celu wspierania komercjalizacji projektów badawczo-rozwojowych czy startupów o podłożu głęboko naukowym. Poza tym Startowa i CPAT też doradzają nam w kwestiach rynkowych, prawda? W kwestiach trafienia do grupy docelowej. Mieliśmy takie spotkania, które miały określić naszą markę, właśnie do kogo chcemy trafić. Produkt przeznaczony jest dla osób po wycięciu zmian nowotworowych. Skóra pacjenta w miejscu takiego zabiegu jest dużo delikatniejsza, a proces regeneracji przebiega dość długo. Wiemy, że ta skóra sama w sobie ma dość ograniczoną zdolność do regeneracji. Najczęściej tworzą się blizny, ta skóra pozostaje po prostu cieńsza w tym miejscu, prawda? I ta regeneracja już nie jest taka, jak powinna być, tym bardziej jeżeli po prostu pacjenci są coraz starsi, prawda? Bo im jesteśmy starsi, tym ta skóra ma coraz gorszą zdolność do regeneracji. Natomiast może się okazać, że wycięcie po prostu tkanki jakby nie wyleczy tutaj pacjenta i niestety być może pojawi się konieczność chemioterapii, radioterapii. Wówczas cała skóra naszego ciała wymaga specjalnej troski i właśnie specjalnych produktów. Kosmetyk zapobiega utracie wody i pozostawia skórę nawilżoną i elastyczną. Stosować go mogą również osoby, które są genetycznie obciążone nowotworami skóry lub ich cera jest wrażliwa i delikatna z natury. Prototyp kosmetyku stworzony przez badaczki spełnił rygorystyczne wymagania regulacyjne i normy bezpieczeństwa. Badania, nie tylko te niezbędne do komercjalizacji, wykonały zewnętrzne, akredytowane laboratoria. Były to m.in. testy na sztucznej skórze, które udowodniły, że kosmetyk nie wykazuje działania drażniącego. To tylko jeden z elementów wyróżniających preparat stworzony przez Natchem Lab od innych dostępnych do tej pory na rynku. Najważniejszym wyróżnikiem jest jednak ten składnik preparatu, a właściwie jego stężenie, który, jak udowodniły badania, wykazuje działanie przeciwnowotworowe. Badaczki ujawniają jedynie, że to naturalny związek pochodzenia roślinnego.